Уӕлахизы бархионтӕ баххуыс кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Алексей Шевченкойӕн. Фӕсивӕд ын йӕ цӕхӕрадон бацӕттӕ кодтой уалдзыгон куыстытӕм. Ныссагътой картоф, помидортӕ ӕмӕ джитъритӕ. Фӕкастысты йӕм хӕдзармӕ саратӕ бафснайынмӕ. Фыццаджыдӕр ӕххуысы къух бадарынц, иунӕгӕй чи цӕры, уыцы ветерантӕм. Ахӕм акцитӕ ӕрмӕст бӕрӕгбон агъоммӕ нӕ расидынц, фӕлӕ хистӕртӕн лӕггад кӕныныл архайынц ӕппынӕдзух. Алексей Шевченко фронтмӕ ацыд 1944 азы. Уӕд бахауд Ленинграды ӕрхъулайы. Ацы горӕты сӕмбӕлд Уӕлахизыл дӕр. Дарддӕр службӕ кодта Дард Хурыскӕсӕны. Ӕрмӕст фӕндзайӕм ӕзты сыздӕхт йӕ райгуырӕн Алагирмӕ. Мах нӕ хъуыдыгӕнгӕ ӕмбырд стӕм, ӕрбацыдыстӕм ардӕм картоф садзынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕсивӕд цас фылдӕр, уыйбӕрц хуыздӕр ну, куы куса ветерантимӕ. Алы бон дӕр сӕ хъуамӕ мах дзурӕм бузныг. Ветеранты тыххӕн мах цӕрӕм сабыр рӕстӕджы ӕмӕ сын зонын кӕнӕм, сӕ бон ӕрмӕстдӕр фарӕстӕм мӕй кӕй нӕу, фӕлӕ алы бон дӕр.